Mama! Pasažeři volají, pane, zprojmujte, zavzděte, když jedete moc krůvte. Kondukteři... No, I don't lie, not much, it's been said it's enough. Pro Sergeje a jeho posádku. Takže olej, olej, fuhá, chlapci mu tam dávajú aj ten, čo donesem doma z Fridersia a mašinka si až tak mlaská, že joj, to boli rezníky. Je aj takto. No, typická je tá píšťava, rušne boli deponované za bývalého ČSD v štyroch rušových depách. To je tá krásna píšťava.
Tady pomáhá trošku.